ke non ma ningje let po. Tangte putha. Ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu. Pachat pik nang ho bang e. Okay. Ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Oi, I love you pu purong lo bone. I love you too. O paiya lason ni kere ta he. I love you, baby. Kanoi ko jubuhu kalite reng eso pola jake. Kopi pu ha? Ahile Bihu di? Na, na, nahile Bihu. Lahelo jo nephan achongthu abang atumi. Unpik sap na. Thalang, lapu jat kali, laphan e kok dong si sap nai. O ni atum nang diya det noi. Diya? Diya ke longlelo, longji longle ta. La thengphlak anchot ho. To, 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 I love you putha to, I love you putha. O ni nang diya det noi. Nang sap le jibin jai punoi, I love you punoi. Ay, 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 I love you, I love you, I love you. Ay, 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 I love you, I love you, I love you. Chalo. Ay, I love you. Oh, pai kithipo. I love you. I love you. E ko Jangja. Hoi, jubuhu. Ja ho nangphi okorjang arje mepik ko. Kolo, kolo. O padera. Kelang meserang kleng ason turing helo ko jubuhu. Da ko Jangja, chongthui dun nang da. Ri ke than ta than phure ma. Mo ke ai kehang ham ra nang sak ini det bolo. Pai ko Jangja nang ta. Ja ho langthe. Kelang me ame keso athu turing ja ho langthe. Kalang ke kalang tema ko angtur ta lipstick chihile pa er dop set ku. Ne pai han chethan dam si pahang dun den amu ban ku. Kapahang dam ke aphi lam lo, chongki dun dop ta hai ma hai he ma nang ke non ta. Oi jo ho, o padera, nephan si challenge. Lason son okorjang aphan ke. Ne ephoi bak ne mek pasirip ansi kenang lo he ko. Vungtoi ajat ko ne ta non ako ke ne arje bolon dolang chini ma chinine nang jubuhu. Tangte nang la-an le kethe karet pulote da ingki dun ser tha da la sor so phan da. Ahok lo ke di challenge vek lo ke. I to nang jongsi hu laso arloso aphan chongki dam ser hai pulote ne ke nangphan nangchoar dom ik ko. Ahok lo ke di kangki dam chot nang kali. Laso arloso aphan amena anho pen I love you pu nangpapu i challenge. Oh, ko nang le la-an thekthu det pulote ne nangphan ne hor ok nangpajuni. Hei ko asontin aphongtin ma kaiketa hor ok ningje ver ma. Pirthe along an kechome ahormu ke-ong kejunme ahormu ke-ong thekdun longle det mana. Kaiketa la hor ok hangkong he. Keme-o ahormu dong din ko ma nang lahai. Oh, paiya, meng kali ason chodet ahi chetai det lo bo. Kopi ha? Oi, kai hor jun ver abang pini hor aphan kasorsa si ne ke bua pulo. Ahok lo ko jubuhu, ne aphrang pen hor junlo junlo ne ke pini pen ke junjelo ko seme tang alo ne ke. Kopi chonghoi mati ko, kai hor jun longle te do thekthe pu abang le hor junjelo pu kaningje ke ho. La hor po ahormu bang meme ko jubuhu. Ne pai ne po hor kejun ajoine kaike hem kedo ning arong re chupohong sai. Lasi ne pai ne po atum hor kejun anta melo, ne inut kejun dundelo ko jubuhu ne ke seme si tangdunlo ne kai si hor junjelo. Ahok lo ko Jangja nang puta ahok vek lo. Ne ta ningve thur un-e, det an hor junpo pen apen kejunjelo ko. Hei ko monit ta. Bang emotional huta pang ne khuki tima monit ta. Ta, ta, ta. Pu laso arloso aphan kosonsi amena angho pen le I love you pu nangpapu ma lale chemo thanoi nang ke. Laso arloso nephan I love you pu nangpu ham lote nephan broiler akengtham kephai nangpachopo ke di. Pakka akengtham jorali ajon pen ma nangphai pilunji. To ti to. Nang langdun ding de. To ti lale nang reng sodam dak di ma. Hi. Hi, kopi pulo ne? Ladak nang kangni adim along nangni dun longji ma he? Ichok nangni dun tame. Eh to. Ah, ingni me-o he ladak ho. Nangliphan eson alam nang-arjute nangthan-ikji ma? Nang-arjunoi, eson kali son ni bang nangthanji. Keme parlon te. Nangli men ke kosonlo ne? Ne men ke Chutki pu. Wow, amen karju me. Nang men karjulong pen anta penang an ari somar dam ke aning so-it so-it titi bondi. Ente nang men ke kopilo? Hehe, ne men ma. Ne men ke Jangja puti. Choklo nang ro nang nelo, ne men jumi-o pu chinilo nephan bang ta nangpupikpiklo. Ope ya, therak mek ta ave monit ta. Ako non eson alam nang-arju thulong ma nangliphan? Oh, chok nang-arjunoi. Bihu nangkelelo puke parok alam pen kosonlo kaningjepo ke? La-ante ahile Bihu pulo. La hedi nangphan eson a-challenge do. Kopi a-challenge lo ma ho? Nang hedi ahile Bihu, ahile Bihu pu pu aret pen hedi kipu pachap pikthek pulote nang Instagram along le ta nang follow dunpo. Ane kejoi le lake neke non ma ningje letpo. Tangte putha. Ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu. Pachap pik nang ho bang e. Okay. Ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu, ahile Bihu, I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Oi, I love you pu purong lo bone. I love you too. O paiya lason ni kere ta he. I love ke didi. Dak noi ko jubuhu kalite reng eso pola dak ke. Wei! Nang hong tha jangja! He? Kopisi kacheman detlo? Lahai piso atum tang nak pikpik. Eh, oi, chutki jon nang dak jiru rek ke. Eh, nang ma oi. Apa mo he? Apa mo he oi? Inut apinso nephan nangchongthui re ti oi. Ha? Komatlo? Amen chini ma chinine? Amehang pangthek ma pangthekthe? Amehang ta chinilo, amen ta chinilo, amen ke jangja tang ho. Lahai atum mudon pita bedui untik sap nang lahai atum aphan. Da oi chutki non ke dam nang, penap ridun nang untik thek nang lahai atum aphan. Heno pikpik oi lahai atum nening nangpa-oi laklo. Jubuhu, atumi nang broiler ajon pen nang phrai pilun tu ke ko ke cho-enjoy piklo. Bang han party pachong ne ke pa-enjoy thekpiklo tika. Koson ante nang ke atumi kipu, ning ve hor jun ling bo penap pen junje lo semi tangpo pu pini pen junjelo bo. Hei ko pini aphan ne kipu li dele penap aphansi pu ne penap pensi junje dei mati ko. Pini ke jun lang ko. Ente atumi nang pu penap pen junjelo pu mati ko ante. Lahenlo si penap pen pulo bonte. Dan di ga methan le hi choche po chethan ma. Oh, mane ne bang methan bialo bongke. Kali. Chochinilo te mesen alam lo jubuhu. Halatum helo oi jo atumi ne hanang chongthui re. Ha? Latum aphan nep dam ra. Jangja kanoi. Ha? He? Kopi pu ha? Ahile bihu di? Na, na, nahile bihu. Lahelo jo nephan achongthui abang atumi. Untik sap na. Thalang, lapu jat kali. Laphan e kok dongsi sap nai. Opai arnampi atum nang diya det no ho. Oh, diya ha? Opai, opai nang rapdun noi. Bang jok nangphan ke nang rapdun bang avelo. Oh, ni atum nang diya det no ne anpar lason klemklelo. Nang ason son amonit aphan ke abeng hoi hete chokchelo. Abang kereng amat phi det nang oi laphan. Ha? Menthu akreng to nang tinkok mane phan bang reng nang phi detji puke ho. Kopi pu ha oi la yo nangphan ai puke. Ahile bihu puti oi. Amat bang ke hulasan ke I love you pu cheman det. Oh, ni atum nang diya det noi. Diya? Diya ke longlelo. Longji longle ta. La thengklak anchot ho. To, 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 to. I love you pu tha to. I love you pu tha. Oh, ni nang diya det noi. Oh, nang arjuje di. Ho. Aja pai. To, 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 I love you punoi, I love you punoi. Anpar ke lason pupelo ti nang thengri noi. Oh, sala nang arjuje di. Ho, mo arju di. Ho, ho. To, I love you punoi. Nang sable jibin jai punoi, I love you punoi. Ay, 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 I love you, I love you, I love you. Ay, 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 I love you, I love you, I love you. Chalo. Ay, I love you. Oh, pai kithipo. I love you. I love you. Holo ke di, mo nangpi ason bang aphan chongthui tap tha dei. Oh, pai arnampi anpar ke klemklelo. Nanglitum labangso video kelang atum anta lo. Labangso video like noi, share noi, lapen channel subscribe noi. Lapen ke comment along I love you pu nangtong oi. Kali de la jangja aphan ke sap ason nang ke sap pu. Rat atum, ne ne reng keso anta melo. Nanglitum ke labangso channel subscribe noi, video like noi, share noi. Kardom. Aya pai song.